Matar dos pájaros de un tiro es una expresión que viene a decirnos que podemos hacer a veces una cosa y obtener diferentes resultados. Por ejemplo, decir, me voy al banco y de paso me pasaré por la gestoría, ¿no? Hago dos cosas en un solo viaje. Hay una explicación que es totalmente errónea e inventada que dice que proviene de atarle o la habilidad de atarle una cuerda a un balín y cuando se iba de casa pues se disparaba ese balín, se mataba un pájaro y luego se aprovechaba ese mismo balín para matar otro pájaro. No, eso es totalmente falso. Esta expresión ya existía antes de la invención de las armas de fuego y se trata del tiro de una piedra, de la habilidad de que tenían algunas personas que al tirar una piedra podían darle a dos pájaros a la vez que estaban a lo mejor en una rama, esos pájaros, a la hora de ir a cazar. Pero ya lo del balín es totalmente falso.